Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejarah bangsa kita. Kali ini kami membawakan satu lagi kisah menarik dalam membongkar kisah sejarah. Dan kisah untuk kali ini ialah Rumpun Dayak Borneo, sejarah bangsa dusun. Seperti apakah kisah ini? Mari sama-sama kita saksikan apakah kisah sejarah bangsa kita untuk kali ini. Dusun atau dikenali juga sebagai bangsa dusunik atau Dayak Dusun merupakan istilah yang digunakan untuk merujuk kepada sekumpulan suku kaum pribumi di Sabah dan Borneo yang bertutur bahasa Dusunik dan Paitanik, yaitu Greater Dusunik dan Dusun Besar. Pada dasarnya, Kadazan yaitu Tangga Ara dan Momogun yaitu Rungus merupakan dua etnik yang berada di dalam rumpun bahasa dusun secara linguistik. Terdapat dua dialek besar di dalam bahasa dusun yang mana perbezaannya hanyalah pada konsonan atau cara penyebutan kata. Bangsa masyarakat dusun telah diiktiraf sebagai di antara bumi putra asli Borneo, yaitu Sabah, dengan warisan yang dikomentasikan oleh United Nations Educational, Scientific and Culture Organization, yaitu UNESCO, sejak tahun 2004. Dialek dusun persisiran iaitu Tangga Ara atau Tangga A kerap menggunakan konsonan W, Z dan L dalam pertuturan seharian. Sementara majoriti kaum dusun seperti Bundu, Liwan, Tagahas, Tindal, Tobilung dan berbagai lagi pula lebih kerap menggunakan konsonan W, Y dan R dalam pertuturan seharian. Contohnya Ngawi dalam bahasa Liwan dan Ngawi dalam bahasa Tangga Ara yang bermaksud habis, Tagayo dalam bahasa Bundu dan Tanggazo dalam bahasa Tangga Ara yang bermaksud besar, dan juga Karaja dalam bahasa Tindal dan Kalaja dalam bahasa Tangga A yang bermaksud kerja. Panggilan terhadap suku-suku dalam kumpulan masyarakat dusun dimulakan dengan perkataan dusun, sebagai contoh Dusun Dumpas, Dusun Kamaragang, Dusun Liwan, Dusun Lotut, Dusun Tindal dan banyak lagi, merujuk kepada kumpulan subetnik dusun yang diwakili. Setelah diselidik dan dipertimbangkan melalui kesamaan linguistik, tradisi dan budaya, Parti Bersatu Sabah (PBS) telah mencadangkan penggabungan etnik dusun dan Kadazan dalam istilah Kadazan Dusun pada tahun 1989. Walau bagaimanapun, penggabungan ini sama sekali bertentangan dengan ilmu bahasa, kerana Kadazan hanyalah salah satu daripada dialek bahasa dusun. Berikut merupakan klasifikasi bahasa Kadazan menurut ilmu bahasa linguistik yang menunjukkan bahawa Kadazan adalah salah satu daripada dialek bahasa dusun. Maka penggabungan istilah Kadazan dan dusun menjadi Kadazan Dusun adalah berlawanan dengan ilmu bahasa. Language Family Austronesia, Malayo-Polynesian,
North Bornean, Southwest Sabahan, Dusunik, Dusun, Kadazan. Terdapat kelompok kaum yang juga dipanggil dusun dan menetap di negara Brunei, di mana mereka menetap di kawasan Tutong dan juga Belait. Kaum dusun di Brunei secara bahasa adalah termasuk dalam rumpun dusunik, sama seperti dusun di Sabah. Selain itu, kaum Bisaya di Brunei, Limbang dan Beaufort juga adalah bahagian dari rumpun bahasa dusunik. Di wilayah Kalimantan, Indonesia, terdapat masyarakat Dayak yang turut dipanggil sebagai kaum dusun, dan kajian genetik yang dijalankan oleh Ki Bon Pin dan S.G. Tan telah membuktikan bahwa masyarakat dusun di Sabah mempunyai pertalian genetik melalui persamaan urutan genomi kromosom Y dengan masyarakat Dayak di Kalimantan dengan menggunakan kaedah linguistik. Berikut merupakan senarai suku-suku yang termasuk di dalam bangsa dusun besar Greater Dusunik yang terbahagi kepada dua dialek besar, iaitu dialek bahasa Dusunik dan dialek bahasa Patanik. Nombor 1, Dusun Liwan. Nombor 2, Dusun Bundu. Nombor 3, Dusun Tindal. Nombor 4, Dusun Tegahas. Nombor 5, Dusun Tobilung. Nombor 6, Dusun Telantang. Ketujuh, Dusun Lotud. Ke-8, Dusun Kimaragang. Ke-9, Dusun Sonsogon. Ke-10, Dusun Tinagas. Ke-11, Dusun Kedayan. 12, Dusun Brunei. 13, Dusun Marudi. 14, Dusun Tantana. Ke-15, Dusun Turawid. 16, Dusun Luba. 17, Dusun Kuijau. 18, Dusun Kunatong. 19, Dusun Pinggas. 20, Dusun Pilantong. 21, Dusun Tuhawon. 22, Dusun Tilau Ilahu. 23, Dusun Kogosiangan. Nombor 24, Dusun Kujau. Nombor 25, Dusun Gana. Nombor 26, Dusun Tolenting. Nombor 27, Dusun Polupu. Nombor 28, Dusun Lintangga. Nombor 29, Dusun Tenggaro. Nombor 30, Dusun Gobukon. Nombor 31, Dusun Sogilitan. 32, Dusun Topokon. 33, Dusun Menggaak. 34, Dusun Dumpas. 35, Dusun Sukang. 36, Dusun Sinulihan. 37, Dusun Melapi. 38, Dusun Sendayo. 39, Dusun Minokok. 40, Dusun Tompizos. 41, Dusun Tindakon.
42 Dusun Tempolong, 43 Dusun Bira, 44 Dusun Tibabar, 45 Dusun Pahu, 46 Dusun Kohub, 47 Dusun Korio, 48 Dusun Tinagas, 49 Dusun Tiang atau Tihang, 50 Dusun Sunggangon, 51 Dusun Bayok, 52 Dusun Klias, 53 Dusun Sosogo, 54 Dusun Putih, 55 Dusun Koroli, 56 Dusun Liwogu atau Kapazan, 57 Dusun Sinan Dapak, 58 Dusun Tasapang, 59 Dusun Garo, 60 Dusun Tanggara, 61 Dusun Bangka Akon, 62 Dusun Rungus, 63 Dusun Gondohon, 64 Dusun Pilapazan, 65 Dusun Nulu, 66 Dusun Gonsomon, 67 Dusun Bisaya, 68 Dusun Subpan, 69 Dusun Segamo, 70 Dusun Tambuano, 71 Dusun Lobu, 72 Dusun Rumanau, 73 Dusun Makiang, 74 Dusun Sinabu, 75 Dusun Sinorupu, 76 Dusun Lingkabau, 77 Dusun Puawang, 78 Dusun Kalabuan, 79 Dusun Inakong, 80 Dusun Milian, 81 Dusun Sabagan atau Abai. Bangsa dusun sama seperti bangsa-bangsa Austronesia yang lain, Melayu, Jawa, Suluk, Tagalog, Batak, dan berbagai lagi, adalah termasuk dalam kelompok ras Mongolid, kelompok segregasi Malayan Mongolid dengan klasifikasi morfologi wajah yang dominan pada kelas 1. Manusia kelompok ras Mongoloid merupakan kelompok manusia dalam klasifikasi fisika berambut hitam dan lurus, warna pigmen kulit daripada variasi kuning langsat dan sawo matang, warna mata coklat dengan variasi tona coklat cerah ke coklat gelap, dan julat ketinggian tubuh dari 150 cm ke 165 cm. Kesaling hubungan genetik melalui distribusi ras dan genetik Mongoloid serta kertas kajian tentang asal-usul dusun Borneo Utara melalui kaedah DNA atau SNP oleh Universiti Malaysia Sabah pada 2018 merumuskan bahawa orang dusun Borneo Utara, yaitu Sabah secara umumnya, memiliki persamaan ciri-ciri DNA yang lebih dekat dengan warga asli Taiwan dari suku Ami dan Atayal, dan juga suku bukan Austro-Melannesia di Filipina seperti Visaya, Tagalog, Ilocano, Bajau, Minangkabau daripada penduduk lain di Borneo.
Kesemua etnik yang disebut ini jatuh dalam kumpulan ras dan segregasi ras yang sama, yaitu ras Malayan Mongoloid. Asal-usul istilah dusun. Dalam sejarah dusun, istilah dusun merupakan istilah yang berasal dari bahasa Jawa kuno, yang kemudian dipakai oleh kaum Melayu Brunei di dalam syair Awang Semaun untuk menyebut bangsa pribumi di Sabah yang mana telah berperang dengan tentera Brunei ketika tentera Brunei meluaskan wilayah mereka di Sabah, di mana bangsa tersebut disebut dusun kerana peradaban agrikultur mereka. Istilah dusun sudah wujud sejak tahun 966 Masehi, dipakai di dalam bahasa Jawa Kuromo untuk menyebut orang yang tidak dikenali dengan hormat. Istilah dusun di dalam bahasa Jawa Kromo bererti kampung, kawasan luar kota, wilayah, dan pendalaman. Di dalam bahasa Melayu Brunei pula, ia bermaksud kebun atau ladang. Ketika orang Brunei sampai di Sabah, mereka melihat satu bangsa yang maju di dalam pertanian, di mana kampung mereka dipenuhi dengan ladang dan kebun. Maka mereka menyebut bangsa tersebut orang dusun, yang menurut Evans Ruther dan Godegon adalah the people of the orchard, atau men of the orchard, atau orchard owner. Oleh yang demikian, teori asal-usul istilah orang dusun ini bermula dengan spekulasi sejarah yang mengatakan bahawa Sultan Brunei yang memerintah kawasan Borneo Utara di bawah kekuasaan Kesultanan Brunei sejak kurun ke-16 menggunakan istilah orang dusun bagi merujuk komuniti orang asli Borneo yang bertani, berkebun dan berladang demi kelangsungan hidup. Kerana mereka adalah pemilik tanah dan ladang padi yang luas di pesisiran pantai barat Borneo, maka Godegon mendefinisikan kata dusun sebagai orchard owner, iaitu pemilik kebun ataupun ladang. Istilah orang dusun ini diguna pakai oleh Sultan Brunei setiap kali ingin mengutip cukai sungai yang juga disebut buis daripada kaum agraria yang menduduki tanah rendah di kawasan pantai barat Borneo Utara. Sebagai balasannya, kaum dusun menyebut orang Brunei dengan istilah Tulun Tabai, bahasa dusun yang bererti orang Tanjung. Jadi, orang Brunei menyebut kaum pribumi asli di pesisiran pantai barat Borneo sebagai orang dusun. Sementara itu, kaum pribumi di pantai barat Borneo menyebut orang Brunei sebagai Tulun Tabai, yaitu orang abai. Istilah dusun kemudian dipakai oleh pemerintah British kepada semua suku-suku agraria yang berbudaya dan berbahasa serumpun dengan suku-suku agraria di daerah pesisiran bermula tahun 1881 hingga 1962. Tetapi pengembara-pengembara British sebelumnya sudah menggunakan istilah tersebut seawal tahun 1845. Sementara itu, Drempley menggunakan istilah idaan untuk menyebut kaum dusun
pada tahun 1762. Walau bagaimanapun, suku-suku dusun pada zaman Nunuk Ragan menggunakan beberapa istilah untuk menyebut suku mereka, misalnya istilah Kedayan, Kadazan, Memogun, Monoginggi, Tontol Obon, Sukang, Tolinting. Sebelum zaman Nunuk Ragan, besar kemungkinan bangsa dusun kuno dikenali sebagai bangsa Wijaya, sempena nama ibu kota kerajaan mereka, Sriwijaya aka Wijayapura di Teluk Brunei, yang diasaskan sejak tahun 690 Masehi. Tetapi setelah keruntuhan kerajaan Poni yang berpusat di Wijayapura dan penghijrahan beramai-ramai bangsa dusun kuno, hanya satu suku kaum Dusunik yang meneruskan nama tersebut, yaitu suku Bisaya, yang hari ini ada di daerah Beaufort, Limbang, dan Brunei. Ketika penghijrahan besar-besaran dari Brunei ke Sabah dan Filipina, kaum dusun kuno mengasaskan penempatan besar di Nunuk Ragan. Ketika mereka keluar berhijrah, keluar dari Nunuk Ragan, mereka mula menyebut diri mereka dengan pelbagai nama seperti Kedayan, Kadazan, Memogun, Monoginggi, Tontol Obon, Sukang, Liwogu, dan Tolinting. Pada zaman British, kesemua suku kaum yang menyebut diri mereka Kedayan, Kadazan, Memogun, Monoginggi, Tontol Obon, Sukang, Liwogu, dan Tolinting ini disebut dengan dusun oleh British. Sebagai nama ofisial untuk suku-suku kaum tersebut, bagi memudahkan pemerintah North Borneo Company di dalam sensus, yaitu pendataan, kedudukan ilmu bahasa moden memberikan klasifikasi dan subgrouping kepada bangsa dusun dengan nama Greater Dusunik, yaitu dusun besar. Yang terbahagi kepada kaum penutur Dusunik dan Paitanik. Kaum penutur Dusunik dan Paitanik terdiri dari 81 suku kaum yang tersebar di Sabah, Brunei, dan Sarawak. Secara umumnya, bangsa dusun termasuk di dalam rumpun besar ras Dayak Borneo, yaitu ras pribumi Borneo.